Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste, José Ramos Horta, ho delegasaun desloka ba Governu Estadus Unidus Amérika, hodi partisipa Asembleia Jerál Organizasaun Nasoins Unidas ba dala 77. Xefe Estadu José Ramos Horta ho delegasaun husik hela Timor-Leste ho aviaun Batik Air liuhusi Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, kuarta-feira semana ne'e. Iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato marka mós prezensa Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis Leite Magalhães, Ministru Negósiu Estranjeiru, Xefe Kaza Sivíl, no membru governu seluk tan. Aleinde partisipa aniversáriu Nasoins Unidas ba dala 77, Xefe Estadu Timor-Leste mós sei hala'o enkontru bilaterál ho Primeira-Ministra Nova Zelándia, Primeiru-Ministru Kamboja, Prezidente Kosovo, no juís husi Tribunál Anti-Korrupsaun Internasionál. Xefe Estadu Timor-Leste ho delegasaun sei fila hikas mai Timor-Leste iha loron 27 fulan Setembru tinan ne'e. Reportajen Celestina Falo, Domingas Amaral, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.